Chachamim hanpi asei, "ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך." Nalungsung pumpi in Pathen ngailun ti chu. Ipi ham לבבך? לבך tang. Nalungchang nati nom le לבך tang. Ipi ham לבבך? Ela, Rashi in ipi asei, "שתי לבבות הן", mihem in lungchang ni akinei ati. Ati, khat bou kanei chu la kave na khat bou chol chol. Lo, chu asei na. Lungchang pha toh, lungchang se, yetzer hatov toh, yetzer hara kinei. Hia chu yetzer hara um e ti Chachamim hon eisei ti le. Torah a kimu ahi. Torah a kimu ahi jeh a chu, chun eihung lhep ji ahi ti pa itahsan uve chu. Itahsan jal uva chu kajinun kachunga hung phun a, kathilbol kaho chunga hung phun thei ahi a le. Hiche ama ahipoi. Apao chu ama ahi. Dia langa, abu in abol a, ama ahipoi. Apao khu ama ahitapoi. Iti uva chu ama itahsan thei uva ahi a le. Torah Chachamim hon eiseipi ho chu itahsan ta diu. Tubang chan a chu tua hung phun khu ama ahipoi. Asunga abo um ahi. Hethem uvam? Abo chu Friday nia kichem yetzer hara ahi. Hiche chu in het thei teng le kila neu si te.